Шупашкарти мӗнпур ҫуртӑн 10 процентӗнче терморегулятор вырнаҫтарнӑ. Вӑл ӑшӑ мӗн чухлӗ памаллине шута илет, ҫапла майпа ҫуртра пӗр пек температура тытса тӑрать. Ҫакӑ укҫа перекетлеме те май парать. Приборӑн паха енӗсемпе ҫитменлӗхӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫакӑн пек прибор ҫынсен укҫи-тенкине самай перекетлеме пулӑшать, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче Шупашкарти чылай ҫурта вӗсене вырнаҫтарма палӑртнӑ. Чи пӗлтерӗшли вара вӑл ҫуртра пӗр пек температура тытса тӑма май парать. Урамра сивӗтсен ӑшӑ хушать, ӑшӑтсан чакарать. Шупашкарта ҫитес ҫулсенче 1500 ҫуртра терморегулятор вырнаҫтармалла. Икҫӗрӗшӗнче вӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Планпа кӑҫал ҫеҫ тепӗр 70 ҫурт ҫак ӑслӑ приборпа пуянланӗ. Ытларахӑшне хальлӗхе хатӗр хаклӑ пулни тытса чарать. Пӳрт тытӑмне кура терморегулятор 120 пинрен пуҫласа 250 пин тенкӗ таран тӑрать. Анчах ҫӗнӗлӗхпе усӑ куракан управляющи компанисем палӑртнӑ тӑрӑх, хӑйӗн хакне вӑл ҫулталӑкра кӑларать. Ҫынсенчен хушма укҫа пуҫтарма та кирлӗ мар теҫҫӗ. Ҫурта тытса тӑма тӳлекен пайран илме пулать. Ленин проспектӗнчи 16 А ҫуртра терморегулятор 7 уйӑх калла вырнаҫтарнӑ. Пурӑнакансен шучӗпе хальлӗхе вӗсем уссине туйман-ха. Коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тарифпах тӳлеҫҫӗ, ҫулталӑк вӗҫӗнче вара тӑкаксене шутласа саплаштарӗҫ. Технологипе прибор ӑшӑ пыракан тытӑма вырнаҫать. Туллинчен вырнаҫнӑ ятарлӑ датчиксем ҫанталӑка кура энерги мӗн чуль пымаллине йӗркелесе тӑраҫҫӗ. Сӑмахран, хӗлле ытлашши ӑшӑ килсен чӳрече уҫса уҫӑлтарас вырӑнне ӑшшине чакарать. Ҫуртра ӑслӑ прибор вырнаҫтарассине управляющи компани мар, хваттер хуҫисен татса памалла. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.